Ané to ngaba bengkung apa sih? Kak bo ajak awaké anak majama. Ajak Dadong Citata nyak matimpal. Bengkung artiné sing dadi orahin apa sih? Sadar ya mau, cinta mengalahkan segala-galanya. Tain kucing rasanya coklat, Mak. Sadar, Mak. Oké, to lo, ento nak peribahasa deh, ento lo, ada gugu to. Cutetné, Mak. Biarkan karma yang berbicara. Oh, ya, ini misi sing juara lagi. Ada bibi saling selembit aja, Kak, tuh, tuh. Hah, saling sumit engkén. Ih, yang jijik. Adi jijik, adi sigek. Kadén tugas Kak nyelumit ajak ningkak durén gé ané misi padang tuh, tuh. Yén sing gé tuh ngisangin, Kak sing ngidang nyelumit durén gé tuh.